Na mes momento ATV a aserká Departamento di Impuesto riba e situashon di kobransa di BAZV. Hopi hende ta keha ku kosto di bida a subi, pero tambe ta konfundí ta kiko nan mester paga finalmente. E BBO ta 1.5%, miéntras ku e BAZV ta 2%. Tambe e lei no ta spesifiká kon e BAZV ta wòrdu pagá. Mas persona a kuminsá tuma nota di nan resibo na momento ku nan ta hasi kompra. E manera ku kada komersiante individual ta skohe pa pone riba e resibo tin komunidat konfundí. Wèl, e lei, pa loke ta trata e resibo, e lei no ta bisa spesífikamente ku mester pone kon ta bisa komo un suma kon te spesifiká riba e resibo, riba e preis di e produkto ku e kliente ta kumpra, no. E lei ta pidi si pa menshoná e suma di BAZV riba e resibo, pero menshoná, no no kont'é riba e e suma total di e produkto ku e persona ta kumpra kumpra. I esei ta trese un poko konfushon. BBO no tin e eksigensia ei, pero BAZV si. I básikamente e ta asina ku e komersiante ta fiha su preis. E ta determiná su preis i den esei Departamento di Impuesto no tin partisipashon. E komersiante na momento ku e haye ku un gasto èkstra, i esei nos a wak den pasado ku BBO i ku introdukshon di BAZV tambe nos a wak ku nan ta bai adaptá nan preis. I esei esei e komersiante ta liber pa hasi pasobra ku na momento ku e ta haye ku un gasto èkstra e ta bai purba di hink'é den su preis pa e por mantené su ganashi igual pasobra e ta e ta asina ku un komersiante su meta prinsipal ta pa e hasi ganashi. Kiko ke ke hasi ku su preis? Departamento di Impuesto no tin partisipashon. Departamento di Impuesto ta mira solamente loke komersiante ta risibí total den su kaha i nada mas. Si algo ta kosta 45 florin i el a konta ban bisa tres florin èkstra riba e 45 i el a kobra su kliente 48 florin, nos no ta bai wak komo òmsèt e 45 florin, nos ta bai wak komo òmsèt e 48 florin. I riba e 48 florin nos ta bai wak si el a deklará esei komo òmsèt, komo benta di empresa, i nos ta bai wak si di e suma ei el a kita 1.5% na BBO i 2.2% di BAZV, ta loke ku e lo mester deklará i paga tambe akinan na Departamento di Impuesto. Pues esei ta algo ku loke ku anos di punto di bista fiskal ta wak. Sin embargo, den práktika, e manera di kobra riba resibo tin diferente modelo ku e komersiante ta liber pa skohe. Den práktika e ta asina ku hopi komersiante ta pone riba nan resibo, ke men si algo a kosta 45 florin, nan ta pone sumanan aserka ku ta yega na un total. Pero e kiko ku nan ke pone aserka, manera mi a bisa kaba, nos no ta bai wak e èkstranan ei, nos ta wak solamente e total. Anto esei ta trese hopi biaha e konfushon, no? Serka, no solamente serka e komersiante, pasobra e komersiante por ehèmpel ta bai kere ku su òmsèt ta 45 florin i siendo ke ta 48. I e e konsumidor ta bai haye ku un resibo ku e ta wak 45 florin el a kumpra, pero tin konan ku a bin aserka ku ta na su pareser kisas asta hopi mas ke 3.5% i e ta bai krea tambe por ta un diskushon entre e komersiante i su kliente. I ta p'esei tambe tempu ku e BAZV a keda introdusí i na kuminsamentu di aña nos tabata tin un konferensia di prensa riba esei, nos a konsehá e komersiantenan pa mihó no spesifik'é riba e resibo, menshoná e suma sí ku ta bai na BAZV, pasobra e intenshon su tras ta pa krea un transparensia pa e kliente. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. No ta promé biaha Departamento di Impuesto ta konsehá e komersiante pa pone e porsiento di BAZV den nan preis. Si e ta komprondé ku e tipo di impuesto aki ta okashoná kambio den suma, pero no ta Departamento di Impuesto su tarea pa vigilá preis. Pero Departamento di Asuntonan Ekonómiko mester hasi su parti pa kontrolá e preisnan riba merkado.